Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Мукет улосысь вуэм котькудӥз адями карантинэ ворсаськыны кулэ. Кыӵе эшшо воштӥськонъёс юнматэмын шаерамы, ноку соос ужаны кутско? Шаерын улӥсьёсты «Генеральная уборка» акция улсын уже интыяны кутскизы. Уж ньыль каръёсысь 400 муртлы ӵектэмын луоз. Пӧртэм улосвылъёсысь коллективъёс «День Победы» кырӟанэз бадӟым флешмобын быдэстозы. Кинъёс пырисько Удмуртиысь? «Дэрем» студилы туэ 10 ар тырме. Кызьы пусйиськоз юбилей но кыӵе малпан-мылкыдъёсын улэ сое кылдытӥсь Татьяна Москвина? Коронавирус Ижкарысь механикая заводын ужасьёслэн шараяськемын. Туннэлы, 24-тӥ оштолэзьлы, ковид-19 диагноз предприятиын ужась куать муртлы пуктэмын. Одӥгез цех карантинэ ворсамын. Висисьёсын кусып возем 200 мурт доразы самоизоляцие келямын. Но быдэсак предприятилэн ужез уретэмын ӧвӧл, отын кышкытлыклэсь утиськонъя но ужасьёслэсь тазалыксэс утёнъя куронъёс быдэсъясько. Шаерамы мукет улосысь вуэм котькудӥз адями 14 нуналлы карантинэ ворсаськыны кулэ. Таӵе пуктэт кутэмын элькунамы. Со сяна но воштӥськонъёс трос. Кылсярысь, Пичи Пурга ёросъя. Отын шутэтскон нуналъёс ӵоже югдур туннэ кадь возиськиз ке, ёрос центр но Баграш-Бигра гурт карантинысь поттэмын луозы. Озьы капчиятонъёс вань ужбергатон удысъя но, соин ӵош куронъёс кужмоятэмын ужъя но мерлыко политикая министерстволэн юртъёсызъя. Нырысь ик вераны кулэ вордӥськонысен ужаны лэзем удысъёс сярысь. Соос ӧжыт ӧвӧл: автошколаос, парикмахерскойёс, рекламаен ужась но микрофинансовой огазеяськонъёс. Но Элькун тӧро пусйиз, котькудаз санитар куронъёс чакламын луыны кулэ. Очень надеюсь на взаимную обратную реакцию в виде ответственности. Дорогие друзья, если мы увидим, что какая-либо автошкола в автомобиле, либо водители, либо, соответственно, либо инструктор, либо водитель, обучающийся, будут без маски, мы тут же внесём всю категорию, значит, в список тех, кому нельзя работать. То же самое касается ломбардов, микрофинансовых организаций, тем более парикмахерских. Вуоно арня шорысен усьтэмын луозы черкъёс но мечетьёс, но одӥг куронэн: трос калыкен службаос ортчытоно ӧвӧл. Та капчиятонъёсын ӵош куронъёс кужмоятэмын ужъя но мерлыко политикая министерстволэн юртъёсаз арлыдоослы чаклам интыосын. Мы приняли решение закрыть подведомственные Министерству социальной политики и труда Удмуртии стационарные организации с круглосуточным пребыванием граждан на карантине вместе с работниками данных организаций с 27 апреля по 10 мая. Нимысьтыз вераськон дышетон ӧръя. Уго туж трос ӝожтӥськонъёс вал пиналъёслы вормонтэм трос дорысь уж сёто. Элькун тӧро пусйиз: дорысь уж кулэстэмын луоз, нош покчи классъёслы нырысетӥ куартолэзьысен сое воксё сётъямысь дугдозы. Со сяна, куд-ог предметъёсъя дышетскон вуоно арняе йылпумъяськоз ни. Каждая школа до 30 апреля должна завершить обучение учащихся по предметам физкультура, ритмика, музыка, ИЗО, технология, ОБЖ, родной язык и родная русская литература, второй иностранный язык и МХК. Воштӥськонъёс вань 11-тӥ классэз йылпумъянъёсъя но, соос тодон-валан люкалозы ЕГЭ сётоно тодметъёсъя гинэ. Мукет предметъёсъя дышетсконэз йылпумъяны кулэ 30-тӥ оштолэзёзь. Борис Петров, Александр Широбоков, «Иворъёс». Мукет улосъёсысь вуэм транспортэз онлайн амалъя чаклало, ивортӥзы элькун ГИБДД-ын. Туннэ Удмуртиын 35 КПП-ос ужало. Соос пыр ортчем мукет улосысь транспортэз «Поток плюс» огъя базае пырто. Солы луыса автомашинаослэсь ветлэмзэс, дорын пукон режимез тӥямез онлайн амалъя чакланы луэ. ГИБДД-ын ивортӥзы, туннэ нуналлы шаерамы вуэм 4000 муртлы самоизоляцие возён сярысь ужкагазъёс сётэмын. Коронавирусэн кылдэм югдурез ас палазы пайдаен берыктыны тыршо мошенникъёс, ӵекто эмъюм яке вируслэсь эскериськон вылысь тест ортчыны. Коронавирусэз шараянъя тест лэсьтыны быгато Роспотребнадзорлэн яке тазалыкез утёнъя министерстволэн лабораториосыз гинэ. Соин ик таӵе юрттэт ӵектӥсьёс сярысь одно ик полицие ивортоно. Озьы ик юртысь юртэ ветлыса маскаосын вузкарисьёс сярысь но. Тодады вайытом, азьвылгес мошенникъёс итӥськизы «Поддержка» акци борды. Соос дунтэк юрттэтэз коньдонэн ӵектылӥзы. Туннэ нуналлы шаерысь нылпи садъёсын 714 дежурно нимаськись группаос усьтэмын. Отчы 7 сюрс пала пиналъёс ветло, ивортӥз Элькунлэн тӧроез. Кулэяськон луиз ке, группаослэн лыдзы будэтэмын луоз. Элькун тӧро ик ивортӥз шаерысь покчиослы чаклам выль юртъёс сярысь но. Туэ элькунын куать нылпи сад пуктэмын луыны кулэ. Сарапулын но Ижкарын юртъёс 220 интылы чакламын луозы. Со сяна, быдэн одӥг нылпи сад ӝутӥськозы Воткинскын, Алнашын, Вавожын но Шаркан ёросысь Мишкиноын. Выль садикъёс юрттозы ёросъёслы черодъёсты быдтыны. Шаерын улӥсьёсты «Генеральная уборка» акци улсын уже интыяны кутскизы. Тодады вайытом, коронавирусъя вылӥ дасьлыко режимлы луыса трос калыкен субботникъёс Удмуртиын уз ортчытӥське. Со сярысь ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Ярослав Семёнов пусйиз, утялтӥськозы ужтэк кылем адямиос. Соослы муниципал кылдытэтъёслэн предприятиосазы огдырлы ужан интыос кылдытозы. Озьы али Ижкарын 62 мурт ужа ни, нош кулэяськон 250 муртлы. Воткинскын, Сарапулын но Глазовын быдэн 40 муртэ уже кутыны быгатозы. Та дырлы Глазкарын укмыс мурт ужа ни. Можгаын лыдпус тужгес ичи, татын уже кутыны быгатозы 25 муртэ. Уже интыяны кутскозы вордӥськонысен. Удмуртиын азьланьтӥське лифтъёсты вошъянъя программа. Соя трос этажъем коркаосын улӥсьёслы капчиятонъёс чакламын. Быдэстэм ужъёс понна дунлэсь ог люкетсэ элькун ас вылаз басьтэ. Ижкарысь 9 января урамысь юртын улӥсьёс ӵапак элькун программая лифтсэс воштӥзы. Ачиз лифт ужъёс оглом 2 миллион манет пала сыло. Элькун ас вылаз та дунлэсь ог 20 процентсэ басьтэ. Курон одӥг: юртын улӥсьёслэн огъя люкам коньдонзы нимысьтыз усьтэм счётын луыны кулэ. Мы приняли решение оказывать поддержку вместе с муниципалитетами до 20% стоимости заменённых лифтов. В прошлом году программа такая началась. Мы выделили порядка 20 миллионов из бюджета республики и Ижевска. В этом году эта сумма уже 50 миллионов. Мы понимаем и видим, что данная программа нашла отклик у граждан. Та нуналлы министерствоен 50 пала куриськонъёс кутэмын. Но ӧнерчиос пусъё, заявкаос тросгес луозы. Уго шаерамы 2000 пала лифтъёсты воштыны кулэ. Вавож черкогуртын улӥсьёс Быдӟым Атыкай ожын бырем улосчиосылы сӥзем памятник котырзэс утялтон уж борды кутскизы. Проектлэн дуныз 1,5 миллион манет. Миллионзэ элькун бюджетысь вуоз, кылемзэ калыклэсь. Мемориал котырез утялтэм сяна, аслэсь синпелетэз но туэ ик выльдозы. Таиз уж 1 600 000 манет тыр дунъяське. Туннэ нуналлы уксё бичамын, ужаны кутскемын ини. Население соос писпуосыз утялтозы отысь. Со памятник дорын на 9 мая всегда туж бадӟым митинг луэ. Калык трос отчы ветлэ, со самой бадӟым памятник районамы милям. Милемлы ещё республика юбилею сётэ на уксё. Ми малпаськом соиныз лэсьтыны ас памятниксэ. Тоже 1 600 000 сёто. Скоро кутскозы ужаны именно лэсьтыны памятниксэ. Быдӟым Вормонлы сӥзем флешмоб ялэмын Приволжск федерал округын. Пӧртэм улосвылъёсысь коллективъёс «День Победы» кырӟанэз быдэстыны кулэ. Кинъёс пырисько Удмуртиысь, Светлана Добрякова тодэ. Арлы быдэ 9-тӥ куартолэзе Удмуртиысь академи хор-капелла Вормон нуналлэсь валтӥсь кырӟанзэ Ижкарысь шор площадьын быдэстылэ вал. Но туэ парад уз луы, нош капелла та кырӟанэз одно быдэстоз мукет сямен, ПФО-ын ялэм бадӟым флешмобын. Туэ нырысьсэ ортчытэмын луоз таӵе дано ужрад быдэсак Приволжской округын. Та Вормон нунал чузъяськоз пӧртэм кылъёсын. Со кылъёс пӧлын асьме удмурт кыл но. Ми понна со бадӟым шумпотон. Академи хор-капелла та клипсэ дорын пукон режим ялэм дырозь гожтыса вуттӥз. Интыез Михаил Калашников нимо сквер. Юнме быремын ӧвӧл, со ужысь геройёслы сӥземын уго. Шаерысьтымы фронт пушкын ужамъёслэн бадӟым подвигзы. Ижкар балезэ но чугун сюрес лэсьтэмын. 12 миллион пыӵал тӥрлык, 52 000 артиллерий орудие оже келямын. Флешмобе пыриське Анатолий Мамонтовлэсь нимзэ нуллӥсь «Италмас» ансамбль но. Нош огъя «День Победы» кырӟанэз Приволжск федерал округысь 14 улосвылъёс быдэстозы. Ӟуч улосвылъёс ӟуч кылын, нош удмурт, бигер, башкир, чуваш, пор, мордва шаеръёс одӥг куплетсэ ас кылынызы. Удмурт кылэ кырӟанэз Пётр Захаров берыктӥз. Вераны кулэ, Пётр Захаров «День Победы» кырӟанэз улытозяз выльысь кутскыса сизьым пол берыктоно луылӥз. Азьвылъёсыз ӧз утиське. Таяз радэ ӟучысь удмуртэ куд-ог берыктон катъёсты тӥяно луиз. луиз. Удмурт кылын ведь ударениез последний чурын. И, а татын Вормон нунал, со День Победы сразу кутске бере, мон Вормон нунал озьы кари сое. Потому что со мед восторженность, мед со, тӥни со шумпотон, мед со праздниклэн быдӟымлыкез, мед со азяз ик кылёз. Соин ик мон сое азяз кельтӥ, воштэмез потэ. «Наш День Победы» марафонэз Мордовия 25-тӥ оштолэзе мытоз. Котькуд нунал флешмоб борды мукет улосвыл итӥськоз. Удмуртилэн черодэз 27-тӥ оштолэзе вуоз. Видеоез вань мерлыко вотэсъёсысь учкыны луоз «Песни Победы ПФО» хэштег улын. Быдэстӥсьёсты возьматоз милям телеканалмы но. Кырӟанэз озьы ик кылыны луоз «Мынам Удмуртие» радио пыр но. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». «Дэрем» студилы туэ 10 ар тырме. Сое кылдытӥсь — Пичи Пурга черкогуртысь Татьяна Москвина. Та кышномурт быдэс улонзэ ньыло удмурт калык дӥсен выре, аспӧртэмлыксэ лыдӟе шарая, калык дорозь вуттэ. Когда одежду начинали готовить, сначала надо посеять лён, да? Лён посеяли, и в таком виде она на стол женщине пришла через 3 года. Татьяна Москвина доры пырись-потась уг быры, со тодон-валанъёссэ ваньмызлы жалятэк сётыны дась. Нош 30 ар ӵоже музейын дӥсь реставратор, бӧрысь дизайнер луыса ужам мурт вераны туж трос быгатэ. 14-15 ар талэсь азьлогес кыӵе ке но сыӵе учыр кылдӥз, асьмеос со дэремъёсмы шоры учкыны кутским ни озьы, сандыкъёсысь поттылыса, туж шер фольклорной коллективъёс вылын со удмурт дэремъёс адӟиськылыны кутскизы. Асьме калык валамысь дугдӥз кадь. Базарысь мыно но, дунтэм-гонтэм, кызьы шуиськом, басмалэсь басьтыса кыӵе ке но европейской дэрем или, кызьы шуиськом, халатэн, бирдыосын потӥськом кыре калык пӧлы. Удмурт дӥсез калыклэн палэнтыны кутскемез Татьяна Москвинаез ӝоже уськытӥз. Нукъёссы лэзён интые кышномурт студия кылдытӥз. Пичи Пурга ёросысь дэремъёсын нырысетӥ коллекция дасяз. Татьяна Москвиналэсь ужъёссы калык азе паськыт поттӥзы но удмурт дэремез быдэс дуннелы тодмо каризы Брангурт песянайёс Евровидение вожвылъяськонын. Собере трослы капчигес ужаны луиз, уг ваты табере тросэзлы тодмо дизайнер. Вераме потэ, улон кӧня ке но умой палагес воштӥськиз шуыса, калык учкыны кутскиз чебер дэремъёс шоры, со валаське Гербере но мыныса. Но кӧты ӝож кӧня ке вераны, что тросэз удмурт шӧмзэ медаз ыштэ шуыса дэремлэсь. Отӥ-татӥ чеберъяса, озьы-тазьы марым карыса, тустас медаз лу, и всё равно пичи егит, пичи нылаш, пичи асьмеос внучкаосмы мед валалозы: со удмурт дэрем. Кышномурт дэрем вурыкыз каждой элементаз кыӵе ке но малпанзэ, видать, кельтэ вылэм, чтобы вот злые духи, злой взгляд медаз пыры шуыса. Замкнутый круг шуком ведь. Кышномурт ассэ ачиз пиян котыръёссэ мед утялтоз шуыса. Висён медаз йӧты, кышномуртлы ведь нылпи вордоно. Удмурт дэрем сярысь туж трос верано луэ. Та дӥсьын одӥг вурысэз но, басма юдэсэз но юнме ӧвӧл, шуэ Татьяна Москвина. Сое, удмурт дэремлэсь чеберлыксэ, вераны тырше «Учкемлэсьтым дэреме» фестивальын но. Туэ со витетӥзэ ортчоз ни. Лена Слесарева, «Иворъёс». Нош берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Синоптикъёс шутэтскон нуналъёсы дорамы кезьыт вуиськоз, шуо, зороз, лымыялоз. Туннэ уин термометръёс 2-7 градус кезьыт возьматозы, нош кӧснуналэ нуназе 3-8 градус шуныт. Арнянуналэ кезьыт куазь борды зол тӧл ватсаськоз на, секундскын со 15-18 метре пельтоз. Термометръёс уйпал ёросъёсын 5, нош лымшор палан 10-15 градус шуныт возьматозы. Но мукетыз арня чакламъёсъя шуныт куазен шумпоттыны кулэ. Вордӥськонысен уйёсы температура нольлэсь улые уз ни лэзиськы. Нош нуназе, кылсярысь, вордӥськонэ шундыё луоз но омыр 15 градусозь шуналоз. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.